Iji keu awak aneuk ulama hana payah hormat-hormat that hari. Meunyoe kadang-kadang seupôt, pak, yue beuna yue. Hana payah hari. Ambo yue. Alir darah, ha. Habéh hana peugah, ha. Tanyoe hana, ngieng dah bendera partai ke kupoh. Ha, nyang aneuk ulama hana keuneuk peue-peue, tak lihat saya buet. Ha, nyan beumuphom, nyoe ka kucui beumuphom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa rismun. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ka itamong Islam keumbali. Meunyoe meunan, di saat aneuk gob item tamong lam agama kafé kareuna hal péng, bisa jadi bak aneuk tanyoe juga akan teujadi sebagaimana nyang teujadi bak aneuk gob. Apabila aneuk geutanyoe hana ituri hakikat agama nyang seubeunarnya, apabila aneuk geutanyoe hana ituri siapa Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan. Kemudian, dilikot nibak nyan, Allah bak malam nyang mulia nyoe nikmat nyang paleng hebat adalah, nyang ka mantap, bèk mak malik. Nyoe hai. Bak jaroe nyan ada, oh, ya. Nah, beuna ya. Nikmat selanjutnya yang paling hebat adalah dua boh nikmat yang sehingga dengan dua boh nikmat nyan droeneuh bak malam nyoe dipnoe neujak bak dakwah. Ureueng agam geutem duek ipat iyup jih, lagèe gurèe peugah na nyang seupôt. Pakon neutem keubah rumoh, neutem keubah hareuta, neukunci pintoe rumoh neujak keunoe? Karena ada nikmat taufik dan hidayah. Nyang keujeuet, seandainya na ureueng tinggai sampéng dayah, rumoh hana jiôh ngon dayah, tapi han geutem jak bak dayah, rumoh di sampéng meuseujid, tapi hana meutuboh sampéng meuseujid. Rumoh di sampéng meulasah, pengajian bak meulasah hantom meudeuh bulèe idong geupih. Itu peutanda hana geubri taufik dan hidayah, hana payah susah. Teuma nyang yö geutanyoe kon masalah gobnyan hana geujak beuet. Kon masalah hana geudeungoe dakwah. Nyang yö geutanyoe pakon Allah hana neubri taufik dan hidayah. Nyoe nyang yö. Maka bak malam nyoe nyang ka hadir bak dakwah lakèe bak Allah. Ya Allah, neubri nikmat taufik hidayah nyang ka na bak pribadi kamoe, ya Allah. Bèk neupinah nikmat nyan, ya Allah, seulama nyawöng mantong dikandong oleh badan. Amin. Nyan nyang taharab bak Allah. Nyang dilikot nyan nikmat paleng hayeue bak malam nyoe adalah hana iduek hayeue nikmat laén, yaitu nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Seandainya Allah Taala hana neubri seuhat bak malam nyoe, beuganteung teuthat jeuet, beulagak teuthat jeuet, beuleu that péng jeuet, hana yum hareuta nyan, hana yum lagak nyan tanpa ada nikmat keuseuhatan. Oleh karena demikian, Ureueng syik lôn, mak-mak lôn, kakak-kakak lôn, abang-abang lôn. Nyang le mak-mak, kak-kak di lam kawan nyan. Na kak-kak masa Belanda bai keue. Oleh karena demikian, nikmat sehat nyang neujok lé Allah itu nikmat paling mahal harga. Pajan tateupeue bahwa sehat nyan meuhai? Di kutika neucabot sehat lé Allah. Nyoe bak malam nyoe, bak jeuem poh 10.30 kureueng 5 menit, na bak dayah Darul Muta'allimin, Kebun Syurga nyang mulia nyoe. Singoh beungoh bak jeuem poh 3 suboh ataupun beungoh, peu kheueh geutanyoe mantong na inan droe nyoe? Atawa siat treuk ju peubuet singoh beungoh meukarat that. Siat treuk jeuem poh 11 mantong na tanyoe inoe dayah. Hana soe keu jamin na inoe. Lôn tuan dari Meureudu trok keunoe, siat treuk meunyoe geubri lé Allah kadang lôn beurangkat lôn woe Pidie Jaya. Apakah lôn pasti trok Pidie Jaya? Tidak. Yang pasti adalah mati. Meunyoe meunan, nikmat sehat nyang geujok lé Allah itu rahasia Allah. Di geutanyoe baru hadir, baru deuh meuhai nikmat sehat, baru nampak nikmat sehat itu mahal harganya di kutika ka sakét. Dari gampông Neuheun, sabab jak bak mulod, lawét nyoe ka cukôp jai mulod nyang na mulod. Sehingga di ureueng tanyoe sakét ka hék tajak mulod hana sakét-sakét. Tapajoh sie kaméng, tapajoh sie leumo hana sakét. Di awak hana peugah mulod, tanyoe jak mulod jih sakét. Hai peue that ma. Bayeue dah, lheueh tanyoe bayeue. Nyang lôn peugah putra meudaleh ngon pajoh sie kaméng. Inan kuah beulangong, hana taeu binieng, beulangong dalieh. Tawoe inan mangat ngam lam utak jih. Iék darah 280. Biasa meunyoe darah ka 280, kolesterol leubeh jroh. Ilét ikot, wup. Lagèe rosi. Isabeng lipéh, ceueng, isabeng lipéh. Leupah kolesterol ukeue, tinggai darah likot. Kolesterol 300. 300 kolesterol, 280 darah tinggi. Wajéb bicah pembuluh darah keunan peunyakét stroke. Dari gampông Neuheun, rujuk rumah sakit terbesar Kota Banda Aceh. Hasé, telepon keunoe Neuheun, jipeubloe Neuheun. Hai gampông Neuheun, keu Neuheun. Na Neuheun buta, na buta. Peubloe Neuheun, Neuheun, peubloe lapoh-lapoh jak meuubat Peneng. Tujuan nak sehat kembali. Di saat kesehatan nyan ka hana lé, barô deuh bahwa sehat itu meuhai. Lampôh tapeubloe tapeuubat, blang tapeubloe tapeuubat, moto tapeubloe tapeuubat, sikeudi puléh han normal teuli. Ureueng keunong stroke pat ka teupat lom puléh. Watèe beureujeuk kijak teupat meunoe, watèe ka lheueh stroke ka teupat kijak lom. Adeungoe bumoe lé jak. Barô hai bacut nikmat geucok lé Allah. Meunyoe meunan keuseuhatan nyang neujok lé Allah, pakai seuhat nyan bak jalan nyang diridai lé Allah. Nyoe malam nyoe ka cukôp jai ureueng gampông Neuheun nyang seuhat. Nyang trok keunoe ka beudôh droe lah kan? Nyang laén sakét stroke mandum. Ci tapeugah beureuguih, halah. Ci peugah beureuguih. Ah, manok na, iték na, kaméng na. Ejak rumoh meuweuh dan. Peunoh ureueng, waduh. Isiram ngon ie lam uroe teuk, hana ureueng. Dakwah, baru keuneuk-keuneuk ujeuen tinggai kèe droe. Tapi alhamdulillah nyoe di noe ka ramé. Gampông gob le lom. Bak gampông gurèe ureueng idéh di, di gampông Seubun, Keutapang Lhok Nga, ulak ureueng. Nyang peutama bukan ulak, teumpat beubeut. Jadi ulak. Meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syik lôn, nikmat keuseuhatan nyang neubri lé Allah bèk tasia-sia, pakai seuhat nyan bak jalan nyang diridhoi oleh Allah. Dilikot nibak nyan. Seulaweuet meutangké deungon saleuem. Tidak usah pu. Seulaweuet meutangké deungon saleuem. Tameulakèe bak Allah. Beuneupeudroe keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat. Dari kebiadaban saboh bangsa, yaitu bangsa jahiliyah, kepada saboh bangsa yang penuh akhlakul karimah, yang dibimbing oleh agama yang mulia di sisi Allah, yaitu agama Islam. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Umi, lôn lakée meu'ah, geutanyoe masyarakat Neuheun na keunong tsunami, rab abéh, kan? Na rayeuk mak bala tsunami? Rayeuk. Tapi lam padum buleuen nyoe na bala paleng rayeuk daripada rayeuk tsunami. Nyang teujadi 26 Desember 2004. Na bala lam padum buleuen nyoe leubeh rayeuk bak bala nyang teujadi geumpa di Pidie Jaya, 7 Desember 2016. Na bala lam padum buleuen nyoe leubeh rayeuk daripada bala nyang teujadi di kota Jakarta, banjir 1 Januari 2020. Peue teungku bala paleng rayeuk nyan? Mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama, bumoe seupôt. Nyoe bak malam nyoe tameuudeb lagée nyoe beureukat adanya para ulama. Tadeuh bak mata na dayah, deuh bak mata na meuseujid, deuh bak mata na meulasah. Rayeuk tanyoe tatu'oh ibadah, taturi limong boh watée seumayang siuroe simalam. Tatu'oh cara meusuci, tatu'oh manoe junub, tatu'oh meusuci eungkôt, meusuci pakaian, segala macam aktivitas yang berunsur ibadah mampu kita kerjakan berkat adanya para ulama. Seandainya hana para ulama, seandainya hidup kita tanpa ilmunya para ulama, lakana nasu kal bahaim. Sungguh udeb geutanyoe lagée udeb bina, beuraya uku nyang na peue-peue. Binatang. Maka tahu di malam nyoe ka meuhi ureuëng, di malam nyoe na meuhi ureuëng dah. Hi. Pakon hi ureuëng teuh? Karena adanya para ulama. Meunyoe meunan neudeungoe lôn atô, 15 droe para ulama neucok lé Allah dari buleuen 11 sampoe buleuen 12 2019, tamah lam buleuen 1 2020. Ci neudeungoe. Ék na meuhi susah na watée ulama ka hana lé. Apabila pribadi-pribadi manusia han tem weueh lé, han tem seudeh lé, han tem susah lé, dikala para ulama neucok lé Allah, nyan pribadi nyang han susah nyan, pribadi nyang hana weueh nyan, pribadi nyang hana seudeh nyan, itulah pribadi-pribadi nyang munafék. Lôn ulang lagée, pribadi nyang munafék, munafék, munafék. Teuta beurita bak Facebook, "Innalillahi, Abu Fulan wafat." Biasa, cuek aja. Umpan taan namanya itu. Ilôn na peumeunak, ilôn peugah umpan taan. Ilôn keuneuk ilôn. Itu keudeh beutôi meunak keu kejar mamak, meunan lagée. Jadi, tahu doa ureuëng Aceh, Abi. Asai ngon bahasa Aceh, hi gata. Bahasa Indonesia, hana beungéh. Kau kejar mamak kau sana, hana beungéh. Kita keulet ma beungéh, kau beungéh. Nyoe na salah lôn, deungoe droe lagée nyoe ubah bak buku undang droe. Ha. Kampung. Ubah bahasa. Nyang peurtama neucok lé Allah bak awai buleuen 11, Abu di Aceh Utara. Sidroe ulama wakil Tastafi Aceh Utara, Abon Singgah Mata. Gohlom sineujôh bak Abon, gohlom abéh tho rhot ié mata Abon neucok lé Allah. Nyang keudua, Aceh Jaya berduka. Seorang ulama, ulama tertua di Aceh Jaya, neutôb usia 94 thon, Abu Salim Lamno. Beliau adalah ulama tarekat. Nyang keulhèe, kembali berduka Pidie Jaya. Seorang ulama alumni murid deretan pertama Abu Kuta Krueng. Juga beliau tinggal di Kuta Krueng, neuwoe bak Allah. Nyang keupeuet, Aceh Jaya kembali berduka. Abati, pimpinan tawajoh, pimpinan suluk nyang na di Aceh Jaya neucok lé Allah. Nyang keulimong, Bireuen Samalanga berduka. Sidroe ulama nyang na di Simpang Bungkok Samalanga adalah guru Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkok, guru Tusop Jeunieb, keutua HUDA uroe nyoe. Watée neubeuet di Samalanga. Uroe nyoe neuwoe bak Allah Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkok nyang keulimong droe. Sideungoe bak jeuem poh 6, bak jeuem poh 4 nyang keunam droe. Geutanyoe Banda Aceh beutuka. Abu Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Beliau ulama, leubeh-leubeh lé Allah ahlul fiqh. Nyang ketujoh, Samalanga berduka kembali. Tho Ummi, pimpinan Dayah Putri Muslimat Samalanga. Beliau adalah mertua daripada Walid Nu di Samalanga. Nyang keulapan, sidroe ulama Abati di Blang Tufat, Aceh Utara. Nyang keusikureueng, Walid di Simpang Dama, Aceh Utara. Nyang keusiplôh, sidroe ulama alumni Labuhan Haji nyang neubeuet bak Abuya Muda Wali, hana treb. Walau beliau hana neupeudong pesantren, tapi beliau karamat. Dari Bireuen arah Takengon, kilometer 33, neuwoe bak Allah. 10 droe dari buleuen 11 sampai buleuen 12, 26 Desember, Allah menampakkan kekuasaan Allah lewat menampakkan terjadi gerhana. Kemudian, lam buleuen 1 2020, nyang keu-11 droe. Nyang peurtama neucok lé Allah, ulama tertua di Aceh. Seulaén Abu Tumin Blang Blahdeh, neureumpok beuet bak Abuya Muda Wali, Abu Hanafi Matangkeh Matangkuli. Kemudian, nyang keu-12, sidroe ulama nyang na di Pidie Jaya, yaitu Abu Husein Tijien Ulim Pidie Jaya. Beliau ulama karamat walaupun hana nampak di media sosial. Nyang keu-13, alumni Kuta Krueng di Mali, Pidie, Abi Najuddin. Nyang keu-14 ngon nyang keu-15 simalam neucok lé Allah, seuleuseh cuma 2 jeuem. Nyang peurtama, 27 Januari, uroe Senin, malam Selasa, bak jeuem poh 11. Abon Ridwan, bisan Abu di Kuta. Khatib Masjid Besar Keude Ulèe Glé Pidie Jaya, jeuem poh 11 malam neuwoe bak Allah. 2 jeuem berselang, jeuem poh 1 malam, Abon Hasbi Kota Fajar neuwoe bak Allah. 15 droe ulama lam tempo 3 buleuen neucok lé Allah. Ci bayangkan, beutimoh lah hati. Kenapa Allah tubi bertubi silih berganti para ulama dijemput oleh malaikat Izrail? Ada apa, ya Allah? Rasulullah menjawab, di saat donya nyoe keuneuk kiamat, neupeugah lé Rasul, akan neucabot ilmu Allah. Cara neucok pulang ilmu Allah adalah dengan neucok sahibul ilmi, yaitu para ulama. Lampu nyang peungeuh-peungeuh that ka hana lé, tinggai peuté lampu bak HP. Nyoe retak-retak lôn keu lampu-lampu bak kèe. Ka seubeut na, paih that nyoe. Nyoe aneuk-aneuk droeneuh nyoe lampu hana baterai. Lé-lé-lé, tok lé baterai, lé-lé, tok lé baterai. Hana lé. Di saat lampu nyoe ka abéh lé, seupôt lah bumoe, tinggallah para-para juhala, ureueng-ureueng bangai nyang tajak-tajak huköm bak ureueng bangai nyan, sehingga sesat menyesatkan kepada umat. Oleh karena demikian, putra nyang gurèe sampaikan meunoe akan lôn panyang haba malam nyoe, judul dakwah lôn ata gurèe peugah meunoe, bèk neukeubah beuet. Siapa itu para ulama? Rasulullah menjawab dalam sebuah hadis, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahibul ilmu. Jibril menjawab, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata donya dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Tuba beumakna bahagia ureueng-ureueng nyang turi para ulama. Kiban makna taturi para ulama? Dikala hana muphom ileumèe menyangkut dengan ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan sebagainya, tajak tanyong huköm bak gurèe. Óh neupeugah lé gurèe tapatéh ngon gurèe toe, tuba, bahagia. Kiban makna ceulaka? Tateunak, tahujat para ulama adalah geutanyoe ciri-ciri ureueng ceulaka. Ulama ureueng nyang leubeh ileumèe lam udép tanyoe mak, walau beliau nyan mantong muda, walau beliau nyan aneuk geutanyoe. Tapi ileumèe nyang na bak beliau leubeh bak geutanyoe. Ék geupeubleuet mata batén tanyoe taturi Allah, ék geupeubleuet mata batén tanyoe meu'oh ibadah siuroe simalam limong boh watèe, dia adalah ulama dalam kehidupanmu. Maka bak malam nyoe lôn tuan peuingat, tidak ada celah, tidak ada kesempatan bagi kita untuk menghujat, untuk mencaci maki para ulama, tidak. Hana. Apakah itu masalah pribadi, apakah itu masalah politik, tidak wajar dan tidak pantas kita menghujat para ulama. Nyoe lôn peutrang bacut masalah politik. Gara-gara na abu-abu tanyoe ka geupolitik. Sebagaimana droeneuh neudukung nyang galak droeneuh, abu-abu, teungku-teungku juga punya hak geudukung nyang galak droe. Meunyoe droeneuh jeuet neudukung nyang galak droeneuh, gurèe-gurèe tanyoe jeuet cit geudukung nyang galak droeneuh. Lôn deungoe bak haba ureueng nyan abu nyan hana beutôi. Politik keu ka lheueh abu nyan beutôi karena abu nyan na sajanji. Watèe thôn ukeue abu nyan kon lé sajanji, ka hana beutôi lé abu nyan. Keujeuet pisah-pisah masalah. Neu mak, neu uroe nyoe kiban keunan ulama man lam buleuen nyoe ka sangat bacut badan. Biasa dia up video, dia up video ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, basyar alun. Di gampông nyoe na ureueng beungèh-beungèh keu ulama. Na ureueng beungèh-beungèh keu teungku. Na picrok-picrok teungku. Hak hana. Hak hana. Picrok teungku kon cok parang picrok. Oh, geupeugöt beuet na neujak. Pak, kacau. Ina gempa, jadi tsunami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ha. Peugah-peugah jak beuet. Gempa biek dia kata. Meusapat tutong glé keudeh deungon tiga kubu di congcot jih. Paléh-paléh uleue beunteueng. Lom. Lom meunan palak. Bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beukheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijèh ureueng, bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Aneuk bajeueng lôn tamah ilôn. Karena meunyoe lôn prediksi keudroe gurèe, meunyoe bak ié leubeueng kan kureueng. Aneuk abi-abi ya. Cocok nyan aneuk bajeueng. Iji keu awak aneuk ulama hana payah hormat-hormat that hari. Meunyoe kira-kira seupôt, pak, yu kena yu. Hana payah hari. Ambo yu. Alir darah ha. Habis hana kupeugah ha. Tanyoe hana, ngieng dah bendera partai ke kuboh. Ha, nyang aneuk ulama hana kena peue-peue tak lihat saya buat. Ha, nyan muphom, nyan bak kucu, muphom. Tangak, tangak, tangak ke bangai. Ulama kayak gini. Macam. Ha, tapi alhamdulillah, inoe nyoe hana. Inoe nyoe mandum-mandum gak ureueng. Ha, nyoe kan, nyoe na nyang brok sidroe lhèe, limong, tujoh, rab habéh mandum. Kata-kata takzim, penghormatan yang mulia pada ayahanda rohani kita yang bersama, pimpinan dayah Darul Muta'allimin, dan meulakèe bak Allah kepada abi dan sekeluarga, geubri kesehatan, umur panjang lé Allah, beujeuet keu lampu bagi geutanyoe masyarakat Neuheun dan sekitarnya. Amin, amin, amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Takzim, penghormatan kepada alim ulama, abi, abi, ya abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, balai pengajian yang na di seputaran wilayah Neuheun yang mulia nyoe. Takzim penghormatan kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, Teungku Keuchik, perangkat desa, aparatur desa, ketua pemuda, para pemuda, para pemudi yang na di gampông Neuheun yang mulia, dan meulakèe bak Allah uroe malam pada tokoh-tokoh dan orang-orang terpandang di gampông Neuheun beugeutem peureumeun kepada agama Allah. Kemudian takzim kepada seluruh pendengar dakwah, abu-abu, umi-umi sekalian yang ulôn tuan muliakan. Umi, sebenarnya leulah lagée abi peugah, ka tiep-tiep malam, malam teungoh Samalanga, Buklam Simpang Maplam, malam teungoh Samalanga, malam lusa Ulok Nibong Aceh Utara dua malam, tanggai 28 u Alam Basot, piôh hék, tanggai 29, sa, dua, lhée, peuet, tanggai 5 buleuen 3, ka mulai dakwah lom tiep-tiep malam sampai tanggai 25 buleuen 3. Piôh siat, sambong lom tanggai 9 buleuen 4 sampai malam Mak Mugang baru istirahat. Mak, malam nyoe mak lagée gurée peugah meunoe, lagée ureuëng jameun kheun, mangat jagong bak taseue, mangat haba bak na soe. Óh lôn panggok nanggok, bék tinggi-tinggi ureuëng panggok. Teumpat ie meureudu tajak bék tinggi-tinggi di gampông neuheun nyoe. Nambom mi, keupeue tujuan lôn yue jok ukeue lom, óh lôn panggok na deuh hi ureuëng anggok. Nah, karena lôn pribadi abi alhamdulillah hana peungaroh bak ureuëng dit deungoe dakwah, hana peungaroh. Adak dit cit nyang penting beutôi. Keupeue ureuëng meuribée ipak sagoe jih keudang iwak woe haba roh. Ah, pakon tinggi-tinggi teuh. Bék lôn peugah jiôh, droeneuh neuduek lhée neupeugah haba, hék neupeugah haba, dua droe ureuëng hana peureumeun na meuhi bangai nyan. Kon bangai lé tinggi-tinggi peurangkaho ureuëng babah meusapat. Ya, nyang keujeuet malam nyoe mak, dakwah malam nyoe tabeuet-beuet mantong keudroe, kana meunyoe jak beuet meudeh hana meusapat lagée nyoe. Lôn neuk teh, lôn kalon ureuëng gampông neuheun na gak mita lucu, ureuëng gampông neuheun na gak mita lagu. Meunyoe pat laén dakwah mita lagu, mita lucu. Taeu di ateueh ék na geuwoe, lôn tuan mak ipak Pidie Jaya, lôn lingkeue Pidie lôn jak keunoe. Normal peurjalanan Pidie Jaya keunoe 3 jeuem. Meunyoe le moto meujalan 3 jeuem teungoh. Ka, lôn jamé, geutelepon lé gurée lé ureuëng gampông tanyoe bak Teungku Bulah, nyang tinggai inoe jameun. Ha, geuhubungi lôn gét, lôn teurimong, tagai nyoe nyang na jadwal gét. Sama deungon lôn tuan jamé malam nyoe. Walaupun Teungku Bulah aneuk droeneuh inoe geuwoe lôn keunoe, lôn ka ureuëng inoe. Lôn jamé malam nyoe droeneuh ureuëng gampông neuheun ureuëng preh jamé. Lam undang-undang adab, hanjeuet woe ilée ureuëng preh jamé meunyoe jamé gohlom woe. Nyoe meunyoe na soe nyang beudôh lôn gohlom woe nyoe keuh nyan ureuëng hana adab. Ha, keujeuet ureuëng jih geuduek seupôt dawa hana debu. Peue malam hana nyoe, Mak? Malam Senin, malam Senin tak nam tham salah. Sampai malam Jumat. Abuk gok-gok. Malam nyoe mak malam seuneulheueh daripada Jumadil Akhir. Top, top dakwah lôn mulod malam nyoe. Walaupun malam singoh mantong na dakwah, nyan malam singoh ka lôn peugah Isra Mi'raj, hana peugah mulod. Nyoe malam nyoe mulod hana lôn peugah, Isra Mi'raj hana lôn peugah. Peusit teungku, galak-galak lôn lah. Udeb tanyoe lam donya nyoe mak beuna peurtanyaan lhée boh, padub mi? Ah, ka seuôt lah. Beuna peurtanyaan lhée boh, padub mi? Ah, lagée nyan nyambong rukah awak. Surah HP na sinyal. Lo, lo, lo. Na sinyal. Gak sinyal inoe kan ulôn bak HP 4G ni teubiet. Ilôn beli pakai jaringan A, hek gok bak. Udeb beuna peurtanyaan lhée boh. Nyang peurtama tanyong bak pribadi droe, min aina? Nyang keudua, fi aina? Nyang keulhée, ila aina? Nyoe umi meunyoe mupeue tanyoe teuk mupeue tujuan udeb lam donya. Itanyoe bék udeb lam donya hana mupeue meucab. Lagée ureuëng meurumpok ngon ngon, contoh saja Teungku Bulah. Ijak keunoe meurumpok ngon ngon lam padub droe inoe. Geudeh tanyong bak ngon kiban lôn nyoe pat buet hai, na bacut-bacut sapat, bacut-bacut sapat meusipat tan. Kiban cit nak mupeue buet deungoe beugét, bék hana mupeue urusan, ôk ka putéh, igoe ka lagée tiang gon, udeb hana mupeue meucab lom. Nak tapeura manok ka itoh boh-boh ibloe mamak. Adoh leubeh bibu ureuëng nyang hana mupeue urusan. Ha, deungoe keunoe. Nyang peurtama tanyong bak pribadi droe, min aina, fi aina, ila aina, lhée boh. Dari pane lôn nyoe? Fi aina, pat lôn udeb inoe? Ila aina, ho lôn neuk jak? Nyoe tanyoe nyoe taudeb cupo limong boh alam. Kon saboh. Nyoe uroe nyoe lam donya ilikot ka talewati dua boh alam. Ikeue mata na dua boh alam teuk nyang paleng bahaya daripada alam-alam sebelumnya. Min aina, dari pane lôn nyoe ya Allah? Dari dua boh alam ilikot geuba lé Allah keu alam keulhèe. Toh dua boh alam ilikot, nyang peurtama taudeb dalam alam arwah. Sigohlom tamong lam alam kandong. Nyang keudua berpindah ke alam arham, yaitu alam kandungan. Padum buleuen kandungan roh berpindah lam alam kandungan? 4 bulan. 4 buleuen lam kandungan peurintah Allah Jibril tiupkan roh kepada bayi tersebut. Maka wa yu'maru bi arba'atin kalimatin bi kasbihi rizqihi wa ajalihi syaqiyyun au sa'idun. Umu 4 buleuen lam kandungan. Geutiupkan roh, maka dia berpindah dalam alam kandungan. Padum treb lam alam kandungan? 9 buleuen. Tapeugah bacut udeb di alam kandungan. Alam arwah mangat taudeb, hana beuban siapa saja. Alam arham mangat taudeb untuk pribadi tanyoe. Ureueng nyang jok arham keu tanyoe hana mangat geuudeb, yaitu ureueng syik. 9 buleuen mak tanyoe meungandong, ya masya Allah, geuduek hana paih, geudong hana mangat, geuéh linteung sang-sang gunong ka teujoh ju. Watèe geucrôb, iya geubeureuteue. Hék that-that Teungku, itanyoe aneuk mangat mantong teurayeuk uroe nyoe tabeuet-beuet keunoe, beuet-beuet keudeh. Nyan 2 buleuen ka meuri sa a u a u saboh gampông. Apa kon nyan? Alhamdulillah, kak ka idong lom. Nyang kheueh nyan geupeugah lé ureueng jameun, meunyoe ka idong, bèk pajoh nyang tajam-tajam. Silet, parang, mata citok, bèk pajoh. Watèe ka 4 buleuen lam kandongan, sang-sang lagèe dho lam jantong. Nyoe bukon, mak? Sang-sang lagèe teuthak, beutôi bukon? Tapeugah bak lakoe, "Ayah, lôn hamil, Ayah." Lakoe modal tipu sagai bak abah saba. Lakoe hana meucap. "Ayah, lôn peuriksa bak bidan meunoe, Ayah. Jadi peugah lé bidan, mamak ka hamil tamong 2 buleuen." Saba. Watèe ka 4 buleuen, "Ayah, Ayah, sang-sang dada mamak lagèe meusingcop ngon angèn meunan dok." Saba. 7 buleuen, "Ayah, sang lagèe drom-drom lam pruet lôn, Ayah. Sang lôn tanyoe agam, Ayah." Saba. 9 buleuen, "Ayah, hai beutôi lé, Ayah, neuba, Ayah, bak bidan." Ka saba lé hai. Lakoe modal saba. Soe hayeue lakoe ngon peurumoh? Ha, maka sinyoe lôn peugah lé bèk tapiké nyoe lakoe ka hayeue that. Pih cut na bab droe hayeue lakoe, mana peue bukon inoe tugaih lôn. Sidroe ureueng geujak bak Rasulullah, nyoe lôn peugah tanyoe udép lam kandongan. Geujak sidroe ureueng bak Rasulullah, "Ya Rasul, soe hayeue mak ngon yah?" "Ummuka." Keudua, "Soe hayeue mak ngon yah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ayah?" "Ummuka." Keupeuet, "Soe hayeue mak ngon yah?" "Abuka." Lhèe keu mak, saboh keu a. Lhèe boh mak, saboh a. Lhèe boh mak, saboh a. Lhèe boh mak, saboh a. Ha, muphom kan? Lhèe boh mak, saboh a. Ha. Muphom. Maknanya putra, kon lhèe boh mak keu nyang o. Lhèe boh bak mak nyang paleng hebat kata Rasul, hana pat laén mengandung, melahirkan, menyusu, bak lakoe cuma saboh putra, cari nafkah. Ni lakoe jameun. Pi gampông neuheun ko jumot-jumot nyoe. Ina lakoe beuop-op soh-soh tadi. Oh, bang beungoh ka geubeudôh éh wah baju. Ho geujak? Éh lom. Nyoe baru dawa janji lah, lé lôn ka buka awak pun dawa. Padua malam, lepak boleh. Bukan hanya tuboh tu, dawa tuboh je. Lôn meunanya habéh malam woe meudu. Ha, lôn woe keunan u gampông Babah Jurong. Ha, keunan lôn ba muda meunoe, lôn woe. Ha, teungoh beungoh lôn woe. Jadi, ngon garat kan jeuet meunan kan? Ha, pandai jeuet mah idon duek nai gom, bai nyoe dia bujeuet. Hana deungoe lé, ya? Ha, buka awal lam azan. Lhèe boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, bak ayah mita nafkah. Meunyoe meunan nyang keudua tanyoe taudép lam alam kandongan, malam nyoe renungkan, bayangkan siat. Hék ureueng syik watèe geukandong geutanyoe a. Padum buleuen? Poma tan Guna, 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 guna mangat abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Beuna taingat jasa peumangat abu, bék talupakan jasa dua ureuëng nyan. Guna, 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 guna mak ngon abu. Bék dua. Lam masa tanyoe lam kandongan si ureuëng buleuen ayah geumita nafakah uroe-uroe malam, uroe teut ujeuen rhah, geujak u laôt, angén riyeuk bot geumita rezeki demi sang sibuah hati dan peurumoh geujaga beugét. Dan nyang paleng hebat mak, watée melahirkan taruhan nyawa ureuëng. Seandainya tasie-sie tuboh watée melahirkan, mantong sakét melahirkan, hana teurasa tuboh teusie. Aci syara lôn bayangkan di malam nyoe, abang-abang lôn, mak-mak lôn banmandum. Bayi nyang lahé, bayi normal, 3,5 kilo, kadang-kadang trok 4 kilo bayi. Aci bayangkan, ubena ulée bayi, ubena teumpat lahé bayi. Na kadang-kadang lheueh lahé payah cok lé. Mai kamoe agam teungku kiban meurasa ureuëng inong ka jeuet teungoh hamil droe. Mai kamoe agam na cara balu. Teungoh beungoh jak bloe boh tutui pajoh. Ataupun boh meuria. Pajoh boh meuria 1 kilo, ataupun boh salak jeuet 1 kilo pajoh. Salak klat. Bah habéh 1 kilo. Beungoh tapajoh, cok uroe pasti dak keunan. Nyan insya Allah teubiet that bak nyoe boleh teubiet nyan. Ya Allah, han kupajoh lé boh salak. Nyan na rayeuk teungku, ibeudoh bak pluek lam teuga lé bacut. Paki bayi, 3 kilo, ubena ulée, ubena teumpat lahé. Tapi sakét, siribée sakét. Mak ka aneuk geuuseuha geumeuseuk-meuseuk, geujak tueng upah seumula, geutueng upah seumurah rumoh gob, geutueng upah peugöt balée gob, geutueng upah lé ayah peugöt rumoh gob, geutueng upah lé ayah pasang keramik rumoh gob, geutueng upah lé ayah peudak keudè gob demi geudidik aneuk, tapi pakon teuh rayeuk tanyoe aneuk tanyoe mudah-mudah saja melupakan orang tua. Uroe nyoe geudidik bacut-bacut hingga rayeuk kan mangat teungku. 6 thon SD ayah péng, beungoh péng, lilôh péng, jak beuet SMP péng, SMA péng, kuliah S1 mantong péng, kadang-kadang entak jak honorer mantong péng bak mak. Alasan keu minyeuk Honda. Pakon uroe nyoe lé geutanyoe ka sukses, geutanyoe ka na péng droe teuh, ka na péng meumat-mat. Tuwoe teuh keu ureuëng nyang bi jajan tieb beungoh beureukan. Tuwoe teuh keu ureuëng nyang bi jajan tieb seupôt beureukan. Geutanyoe beureujeih lakée péng bak ureuëng cit hana péng geumutang beuna geutanyoe aneuk. Tanyoe tajak u dayah, lagée lôn, lôn jak u dayah, droeneuh na nyang jak guru jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, jak kuliah macam-macam. Nyang pokok jih, tanyoe hana i rumoh, udeb lam rantau, apakah dayah, apakah kuliah. Watée hana péng telepon, "Mak, lôn peureulée péng, Mak, teungoh beungoh péng semester jôh jôh ribée." Ima iyah hana geupeugah bak aneuk hana péng, demi sukses aneuk, geujak rata rumoh geujak mutang. Hana 700 ribée saboh rumoh, geupeusapat lhée boh rumoh, 200 ribée sapat geumutang, geujôk geutanyoe aneuk. Tanyoe tinggai dayah tajak beuet hana péng. Mak lôn peureulée péng kitab Mahli, mak lôn peureulée péng kitab I'anah, hana péng geumutang, geukirém geutanyoe aneuk. Pakon watée tanyoe aneuk rayeuk, tapeuweueh ma. Neuk, hana patéh lakée. Iwoe aneuk agam lé. Nah, reuncana kan singoh neuk ipakat jak bak nujoh lé gob siat. Ayah hana péng, bak gata neuk na péng neuk 20 ribée. Hana can lagée mak lôn, hana péng deungoe. Kon nyan nyang tapeureulée, hana péng mutang, mutang, bangai mutang. Glak. Hana ucapan teurimong gaséh meulimong. Ci coba bayangkan. Kiban tanyoe hayeue-hayeue nyoe. Nyang ka jeuet keu PNS na gaji sibuleuen seukian, nyang ka jeuet keu teungku rata meustaklim jak seumeubeuet lé uroe. Pane nyan ileumèe nyan? Eh, yah teuh, pucok-pucok glé pat geuklok kayeueng geuboh lam moto gob. Eh, ma teuh, tiep uroe jak tueng upah seumurah bak rumoh gob, kieng-kieng geucikok demi geumita péng keu aneuk. Tapi tanyoe aneuk ureueng tuha ureueng syik, ya Allah, ya Rabbi. Geujeuet meunyoe aneuk ureueng syik kriet dikit. Ureueng syik demi keu aneuk meuseuk-meuseuk ilah dayah. Tapi aneuk di ureueng syik, pisang putéh meuhareuga. Nyoe bukan. Teungku, lôn peugah bak droe. Bèk ilèe tapeugah beungèh keu ma, bèk ilèe tapeugah ka teunak ma, tuwoe teuh keu ma mantong, han meurumpok kheun la ilaha ill. Na neudeungoe-deungoe umi cerita Alkamah na pernah lôn peugah ka? Oh, padahai na peugah nyoe lagèe nyoe. Bak saboh uroe Alkamah lakèe idin bak ibunda, "Ibundaku teucinta, ya nandaku, neupeuidin keu lôn mak lôn jak meuranto gèt lôn." Beudôh Alkamah beudôh jak meuranto. Beurapa lama Alkamah lam meuranto meuturi ngon sidroe wanita indah cantik jelita. Seuhingga tuwoe keu mak droe geuh. Lheueh geumeukawen Alkamah di kota, hana geupeugah bak mak geumeukawen. Geuteupeue beurita lé mak bahwa aneuk lôn ka meukawen, geujak u kota jak seutôt rumoh aneuk han geutupat. Malah na ceurita nyang peugah ka lheueh geutamong bak rumoh aneuk, aneuk geuh hana iteubiet meulintèe, bi peugah lakèe meu'ah deungon bi seudeukah. Dianggap mak Alkamah tukang mita seudeukah. Nyang weueh teuh, detik-detik Alkamah menghembus nafas terakhir. Geubeudôh Amirul Mukminin hana geuseubut nan. Tapi nyang leubeh jelas kepada Amirul Mukminin itulah Saidina Umar. Maka geubeudôh geupintat Alkamah. Kheun, "La ilaha illallah." Hai tem kheun Alkamah diasék ulèe. Geulapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, Alkamah watèe kamoe peukheun la ilaha illallah han geutem kheun, langsong jiteubiet bak babah Rasul, masih hidupkah kedua orang tua Alkamah?" "Ya Rasulullah, ayah hana lé, ibunda mantong." "Beudôh seutôt ibunda Alkamah ba u hadapan lôn." Geucok mak Alkamah geupeuduek di hadapan Rasulullah. Rasulullah menanyakan kepada ibunda Alkamah, "Wahai ibunda Alkamah, bagaimana keadaan Alkamah?" "Ya Rasulullah, Alkamah aneuk lôn, aneuk paleng taat keu lôn, taat keu Allah. Hana keubah-keubah seumayang, kok taat keu Allah aneuk meutuwah nyan, ya Rasulullah. Tapi, ya Rasulullah, semenjak Alkamah meukawen di kota, hana ipeugah bak lôn meukawen. Ilakèe idin bak lôn jak meuranto, lheueh meukawen lalè ngon aneuk inong di kota nyan tuwoe keu lôn, ya Rasul. Hantom jak seutôt lôn, peunah lôn jak saboh uroe ipeugah lé ureueng nyan rumoh Alkamah, tapi dikira lé inong Alkamah lôn nyoe tukang mita seudeukah, sehingga yue teubiet bak rumoh Alkamah. Nyoe kheueh, ya Rasulullah, nyang membuat lôn bersedih. Lôn didik, lôn peurayeuk aneuk lôn hingga rayeuk dewasa lagèe nyoe. Lôn theun droe lôn jok keu aneuk, demi aneuk lôn sukses, demi aneuk lôn hebat, demi aneuk lôn sehat. Lôn theun droe, ya Rasulullah, lôn jok keu aneuk lôn. Nyoe nyang membuat lôn sedih, ya Rasulullah. Hana iboh yum lôn mai, hana ipeuyum lôn meulimong, ya Rasulullah. Maukah engkau maafkan anakmu? Geuseuôt lé ibunda. Berat rasanya, ya Rasul. Meunyoe brat bak neupeumeu'ah aneuk neuh, neupeuidin keu lôn. Lôn pudeb apui beuraya ikeue mata droeneuh, lôn tot aneuk droeneuh ikeue mata droeneuh. Nyang namanya ma, watèe ka keuadaan lagèe nyan deungoe, "Ya Rasulullah, bèk neusiksa aneuk lôn ikeue mata lôn, ya Rasulullah, han sanggob lôn pandang, ya Rasulullah. Meunyoe meunan lôn, lôn maafkan aneuk lôn." Bak rumoh Nabi geukheun peumeu'ah aneuk geuh, Alkamah i rumoh droe, langsong dikheun, "La ilaha illallah." Maka mak, hati-hatilah, meunyoe weueh até ma, weueh até ureueng syik, han meurumpok kheun, "La ilaha ill-," Mak, na hawa tanyoe udeb beukaya? Itanyoe ka hana hawa teuh udeb susah sabe nyoe bukon? Hai. Na hawa udeb susah? Na hawa udeb kaya? Cara bacut sagai. Buka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, ilôp mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Kiban makna? Itanyoe mak tanyoe na inoe gampông Neuheun, na i kawasan nyoe, na i kawasan Lam Pineung. Ék tapudeb honda beungoh sambilan tajak bantu, tapudeb honda beungoh sambilan tajak keureuja. Tatamong bak mak ngon ayah, na reuzeuki meu-2 ribèe, tabloe kupi ataupun teh 2 ribèe, tatamong bak mak ngon ayah. "Assalamualaikum, Mak." "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam, Neuk. Peue na, Neuk?" "Mak, Ayah, sehat, Mak?" "Buklam teuh, na mangat, Mak?" "Mangat, Neuk." "Mak, doa keu lôn, lôn neuk jak mita reuzeuki." Göt geukheun lé mak, teubuka pintoe reuzeuki. Seupôt dang-dang ilok mata uroe, jak bak mak, jak bak ayah. Tanyong kondisi ayah, tanyong kondisi mak, geubuka beutôi rezeki. Teungku, lôn jiôh ngon ureueng syik. Mak lôn ipak meureudu, yah lôn ipak meureudu. Nyan pakriban mak, ya Allah, ya Allah Rabbi, pakriban nyan, pakriban nyan. Nyan cok HP telepon. Nyan efek ka lôn meunan. Beutôi. Dah peugah keu jabak meunan. Nyan jeuet tajeuet bak daba keuluwa sabab. Lah. Mak jiôh, ayah jiôh, cok HP telepon. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Ayah. Sehat, Mak, di gampông? Sehat, Ayah, di gampông? Sehat, nyoe, Mak, doa keu lôn. Nyan mantong. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, geubuka pintoe rezeki lebar lé Allah. Tapi rezeki dimeusak-sak itamong. Uroe nyoe tanyoe tuwoe teungku ureueng syik, ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe tatem lheueh seumayang Maghrib takheun istighfar peuet goe, tairingkan deungon Rabbighfirli wa liwalidayya, amin, pintoe rezeki geubuka lé Allah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Peuet goe taulang istighfar, tatamah ata nyan Rabbighfirli, pintoe rezeki geubuka lé Allah. Uroe nyoe tanyoe udeb meuteng paneng pakon, na kungko tan geupimpôh sinyak, na pimpôh sinyak tan pimpôh mak sinyak. Pakon? Tuwoe keu ureueng syik. Aci neucép-cép, Abai Syukur peugah salah keu beutôi. Ci cép-cép nyang ka ulôn udeb kiban. Ci cép-cép seulama lheueh meukawen padub goe na neujok keu ma gata. Siminggu sigoe na peunah teuingat keu ma. Ma ngon ayah tiep beungoh teuingat tanyoe aneuk. Tanyoe aneuk uroe nyoe keu ma keu ayah ka hana tiep uroe. Siminggu sigoe peue tan tajok keu ma ngon keu ayah. Cit lôn ya, cit lôn. Ureueng syik hana geuharap péng aneuk. Ureueng syik hana geuharap pemberian aneuk. Yang diharapkan orang tua, kasih sayang seorang anak. Nyoe lôn peugah abang lôn, meunyoe droeneuh tuwoe keu mak uroe nyoe, meunyoe droeneuh hana neupeureumeun mak droeneuh uroe nyoe, han mustahil. Aneuk droeneuh han peureumeun droeneuh. Soe peugah? Lop lam kitab lapan. Bèk kitab manyang-manyang that lôn keu ureueng malém that. Lop lam kitab Jawoe, kitab lapan, bak hak aneuk keu ureueng syik, hak ureueng syik keu aneuk. Meunyoe uroe nyoe tanyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe keu ma teuh, saboh saat aneuk tanyoe han jiplueng nyang keu lagèe nyan keu tanyoe teuh. Maka, yang pertama, udeb lam alam arwah. Yang kedua, udeb lam alam kandungan. Jadi, ya, ya. Ya. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe, taudeb di alam dunia. Na treb teungku alam donya, alam donya nyoe lagèe tameulumpoe. Udeb di alam donya lôn boh peunafsiran nyang neupeugah-peugah lé ulama, abang lôn deungoe beugöt. Mak, udeb tanyoe di alam donya nyoe ibarat ureueng susah. Ibarat ureueng susah. Poh 12 malam cukôp brat susah teuka. Sehingga tapeudeb honda tajak bak binéh ujong batèe, ataupun keudeh ulèe lé teupeu inan keunan bak binéh batèe binéh laôt. Poh 2 malam trok keunan taduek di cong batèe tapandang laôt riyeuk meugeulumbang-geulumbang binéh laôt. Bak taraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong peunoh aneuk batèe ubé-ubé pineung. Cok aneuk batèe nyan cruk lam laôt. Watèe tacruk laôt, syublum. Nyan bak syublum nyan seunang that. Seuhingga tuwoe teuh keususah meunoe bak tanikmati suara blum nyan. Deumi suara blum nyan rela tapabéh aneuk batèe lam kantong. Tiba-tiba iteubiet mata uroe. Deuh taeu lam kantong tinggai sineuk treuk aneuk batèe, watèe tagrak keuneuk cruk meublét-blét. Takalon balek, teunyata nyang taböh bunoe kon aneuk batèe, meulainkan mutiara. Saboh kantong mutiara taboh demi suara blung ie nak puléh susah, tiba-tiba mata uroe teubiet. Peue makna mutiara lam kantong? Peue makna su blung ie? Peue makna mata uroe teubiet? Mutiara nyoe ibarat umu nyang neujok lé Allah. Ho tapabéh umu, bak mita seunang su blung ie, peue teuma su blung ie nyan teungku, nyoe kheueh nyoe peunak-peunik dunia. Peue makna mata uroe teubiet? Datangnya malaikat Malik Maut. Baru teukeujot. Nyang keujeuet teungku, mak, abang lôn para pemuda. Geutanyoe lam donya nyoe hana le ngon. Lôn mantong muda, droeneuh ka tuha, para ulama, ureuëng biasa, ureuëng ubit, ureuëng rayeuk, ureuëng gasien, ureuëng kaya, aneuëk muda. Ngon lam donya lhée droe sagai. Nyoe deungoe beugöt, deungoe beugöt. Nak na makna dakwah, bèk tahieng-hieng hana meuucap. Ngon tanyoe lam donya lhée droe. Nyang peurtama, ngon paleng seutia imeungon geutanyoe ôt abéh nafah, artinya hai tem meungon teulé. Ngon nyang keudua, paleng seutia imeungon bak binéh jeulat, artinya hai tem meungon teulé. Nyoe mantong donya. Ngon nyang keulhée, paleng seutia imeungon geutanyoe adalah trok lam kubu hingga tamong syeuruga. Nyoe mantong donya, lheueh gadôh alam donya, pinah alam kubu, bangkét alam kubu, menuju alam akhirat. Alam akhirat kekal selama-lamanya. Apakah kita senang atawa kita sengsara, bahagia di akhirat, menderita di akhirat, tergantung pada kehidupan di alam dunia. Maka bak malam nyoe, tergantung that-that donya nyoe. Meunyoe na teungku nyang peugah hana peureulée donya, salah. Dunia kita perlu, tapi bukan untuk dunia. Dunia perlu untuk kebahagiaan negeri akhirat. Lôn ulang, ngon nyang peurtama seutia imeungon geutanyoe ôt abéh nafah, soe teungku? Nyoe nyang na sajan uroe nyoe fasilitas dunia, rumoh, lampôh, blang, kidée, moto, dumpeue nyang na uroe nyoe. Di mana ngon kidée nyan han tatem tôb kidée ék beuet, iya teugadôh peulanglan. Tajak keureuja beungoh seupôt, óh malam han meurumpok jak beuet, alasan capek leulah. Nyang ba moto dam ban beungoh, ba moto dam rab meugreb woe, malam han ék jak beuet, hék that, pasoe-pasoe goe moto dam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tinggai peue hana tanyan. Moto dam tinggai donya, kidée meubanja tinggai donya. Nyang meunoe tameubiet ngon kidée nyan, han pok jak beuet. Nyang meunoe hék bak takeureuja beungoh seupôt, malam han pok jak beuet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ipeungon nyoe? Hana. Na rugoe. Rugoe. Wahai syedara lôn, sadarilah, kehidupan hanya sementara, dunia bukan segala-galanya, waspadalah. Hati-hatilah. Teungku, toh ngon nombor dua, Teungku, item peungon binéh jeurat. Lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, karabat, saudara. Ngon tu paleng seutia bak binéh jeurat. Na mak i gampông neuheun nyoe sidroe lakoe nyang geukueh uruk-uruk gulok nyang lam kubu. Teungku Imum, neukueh saboh treuk Teungku Imum. Keupeue na Teungku, lôn janji ngon ma aneuk miet Imum. Lôn cinta that gobnyan. Gunong kudaki, lautan kuseuberangi. Demi dirimu, wahai Dek Di. Bang Midi cinta mati. Akan kutemani hingga lam kubur nanti, piôh-piôh. Kheun Teungku Imum, peue sakét tu. Inan dua. Paleng seutia binéh jeuet. Nyang keujeuet mak hebat tanyoe mantong na nyawöng tu. Dibna ureueng haye-haye di Banda Aceh uroe nyoe ho ka. Ha, lam uruek. Fir'aun hebat, pat uroe nyoe. Karun hebat, pat uroe nyoe. Uroe nyoe cukup haye ureueng Banda Aceh, na rumoh lhèe tingkat, moto, lapan-lapan boh moto. Pat ka deungoe. Apa na nyoe? Nyang keujeuet bèk susah. Geutanyoe teuh gasien susah teuh keudeh. Teuh hana peue pajoh susah teuh keudeh. Oh, susah donya ada berakhir. Susah akhirat hana akhé. Ureueng di donya kok susah, gadah keudroe susah nyan teumaté. Sidroe ureueng kok gasien, Gadôh keudroe gasien nyan teumaté deungoe. Gasien ileumé Allah, gasien ileumé agama, gasien bak seudeukah keu aneuk yatim, gasien bak teubiet hareuta bak agama, nyoe nyang weueh teuh sampai akhirat nyoe. Gasien ileumé nyoe nyang weueh teuh. Aneuk yatim hana susah. Pakon na soe bantu, yatim ileumé hana soe bantu. Nam phom, nam phom. Na rugoe peue hana? Rugoe. Nyoe malam nyoe ka tahe keudeh. Ka teungoh peugah lagèe that lom. Meusiat treuk luwa dakwah lagèe that lom. Maka jeuet inong meurumoh malam nyoe poh 12 ka jeuet. Teungoh geupeugah lé ureueng lagèe that lom. Nanti ka peugah, tak tahu siat treuk, cit cep-cep ho roh lagèe that. Ka. Nyang keulhèe, nyang tapuwoe u akhirat lhèe macam. Nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumé manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang soh. Nyoe keuh lhèe macam nyoe teungku nyang tapuwoe u nanggroe akhirat. Nyan, aci tafakkur droe siat. Nyang muda lhôh droe, nyang tuha lhôh droe. Siat treuk tawoe u rumoh, tiba-tiba trok pintoe rumoh, awai geupreh lé malaikat maut untuk tawoe tanyoe. Kiban cara kana lhèe macam nyan? Nyang peurtama, seudeukah jariah kana mak. Nyang keudua, ileumé manfaat kana. Nyang keulhèe, doa aneuk saleh kana, meutikha gohlom na. Toh teungku seudeukah jariah, hareuta nyang tawakaf bak agama. Nyan aci lhôh droe, ilôn lôn turi. Aci lhôh droe malam nyoe siat, ôk ka putéh, aneuk ka saboh Chevrolet sapo. Aneuk ka saboh tronton sapo, aci lhôh siat. Padub boh sak seumén na meuwakaf ka. Ci lhôh siat. Padub droe aneuk yatim ka tabantu, ci lhôh siat. Nyoe dayah, pat ubong hai, deuh, deuh. Kena. Nyang meunyoe ujeuen ke bai buet, ci lhôh siat.